Hola muchachos. Hola muchachos. Bon, je connais la réponse, mais je vous pose quand même la question. Ça vous dit de visiter Hollywood avec nous? Allez, venez. Bah, viens. Ah oui. C'est rouge dans 3 secondes. Là, faut courir là. Alors juste avant d'aller à Hollywood, petit arrêt, parce que si vous ne le saviez pas, les États-Unis sont très portés sur le sport dès le plus jeune âge. Du coup, tous les dimanches, aux écoles, c'est match de foot, match de baseball, tout ça. Et là, on a vu un petit match de baseball de filles. Et du coup, on s'arrête voir ça direct. Et je trouve ça trop bien parce qu'ils ont plein d'infrastructures. Tous les lycées des États-Unis, c'est des trucs de malades comme ça. Il y a les parents qui viennent supporter, il y a tout. Même si vous saviez pas, aux États-Unis, ils ont école le matin et l'après-midi, c'est réservé à genre des sports, des activités, des trucs comme ça. C'est beaucoup mieux géré qu'en France et du coup, les jeunes peuvent développer des passions, des trucs comme ça. C'est trop, c'est trop. On est arrivé sur Hollywood Boulevard là. Mais des étoiles par terre. Bon, c'est compliqué de tout filmer parce qu'il y a énormément de monde, énormément de choses, énormément d'étoiles. Il y a à peu près plus de 2600 étoiles sur le Walk of Fame. On voit plein de gens, c'est impossible de tout filmer. Qu'est-ce que t'en penses déjà? Très joli. Mais c'est vrai qu'il y a beaucoup de monde que je connais pas. C'est vrai que tu connais personne? Bah pas beaucoup. Moi j'ai des noms très précis en tête que j'ai envie de voir, mais c'est très joli. L'ambiance est trop cool. C'est fou parce que ça a toujours la même ambiance entre Las Vegas, New York, etc. Je trouve que ça a vraiment les mêmes ambiances. Bah c'est là, il y a vraiment beaucoup de monde. Hein. C'est fou parce Mais, qu'on parle en regardant par terre du coup. Oui, ça fait très bizarre. On essaye de regarder qui y a en étoile. On passe juste devant. Le Chinese Theater, c'est là où on peut mettre nos mains dans le béton où les stars ont mis leurs mains aussi. Sauf qu'en fait c'est fermé, il y a un festival dedans. On peut pas voir, c'est trop dommage, j'avais trop envie de le voir mais bon, on le voit au moins de loin. Alors, petit quiz, tu penses que ça coûte combien de mettre son étoile ici? Je sais pas, on touche sur le million, non? Non mais toi t'es toujours dans l'habitude, vraiment italienne, ça coûte 30 000 $. Il va y avoir un nouveau nom là. Non, là c'est genre, elle te propose en fait de mettre ton propre prénom. Elle a des petites lettres là, Ah, et tu peux mettre ton nom. Tu veux mettre ton nom pour 30 000 $? ça va, merci. Ok, allez. En fait, ces 30 000 $, ils servent pas à rien. En fait, c'est une association qui vient nettoyer les plaques, les choses comme ça. Parce que, en fait, Je t'ai renseigné. Attends, je connais. Parce qu'en fait, il y en a des très très vieilles. La première date de 1960 que je cherche. C'est celle de Steven Kramer, il s'appelle, je crois, un truc comme ça. Mais il y en a surtout qui se font dévaliser, comme par exemple celle de Donald Trump qui reviennent toutes les semaines refaire parce qu'elle est cassée. Voilà, bien fait pour sa gueule. Ok, ouais, j'osais pas trop le dire. Ok. Bon, il faut pas oublier que là on est sur Hollywood Boulevard, c'est bien beau, mais en fait le quartier d'Hollywood, c'est pas du tout les paillettes comme on peut voir depuis tout à l'heure. C'est plutôt un quartier chaud Hollywood en fait. On voit depuis tout à l'heure, je filme pas par respect pour ces personnes, mais des gens qui se piquent, des gens par terre, des gens bourrés. Il y a vraiment que ça en fait. Si tu sors de Hollywood Boulevard, c'est super chaud en fait. Mais c'est joli quand même, on va pas se plaindre, c'est quand même super joli. Ah oui, c'est très très joli. Bon, évidemment, on est obligé de faire des petits attrapes touristes. Bon, là, ils sont trop chiants, ils ont exposé ma collection. Je suis un peu discret sur ça. Est-ce que t'en veux ça? Mais qu'est-ce que t'as à me couper quoi? Là, ce genre de camion, c'est les camions TMZ. Et c'est des minibus qui te font faire le tour des propriétés des célébrités. Ils te promettent de voir des célébrités chez eux. Donc c'est imaginez en France ça, je pense que ça ferait scandale en 2 heures. On est au Dolby Theater, donc c'est les salles où sont remis les Oscars, où il y a la cérémonie des Oscars. Je pense pas qu'on puisse rentrer dans la salle, mais on va essayer de voir ce qu'il y a à l'intérieur. Et là on peut voir sur chaque poteau, j'arrive pas à montrer, on va voir ici. En fait c'est écrit chaque année le meilleur film primé aux Oscars et c'est trop cool de revoir ces classiques. Bon malheureusement c'est un échec, on ne peut pas rentrer dans le Dolby Theater, ce qui est logique en fait. Ouais mais il faut se dire que là, tu vois, là où on marche, là, et ben c'est là où on marchait par exemple DiCaprio.
ou d'autres grandes personnes. Des grandes personnes comme des basketteurs qui font plus d'1 m 90, tout ça. Oui. Du coup, c'était pas du tout prévu, mais on va faire une expo Beetlejuice. 3 times. On peut plus sortir. Ah merde. Finito. Ok, donc on nous a donné un passeport qu'il faut qu'on remplisse et après on va à l'immigration pour passer de l'autre côté. Bon, du coup là, on a dû remplir notre passeport. Notre passeport de mort, du coup, notre passeport après vie. Je suis bien dans le thème en plus. Ah ouais, c'est vrai. C'est vrai qu'on n'a pas vu tout dans le thème. Ok, bon, du coup là on fait la queue à l'immigration pour passer. J'espère que mon passeport va passer. Ça va être là le moment chaud où on va devoir parler au douanier et on va rien comprendre, c'est sûr et certain. Moi je veux parler à lui là. Ouais, je vais être là, je vais être en mode. Peu importe ce que tu me diras, je suis contente d'être ici. Ça c'est cool. Ça c'est vraiment Moi chouette. j'ai parle français, c'est beaucoup. C'est rassurant. Alors, Oui. qu'est-ce qui se passe? Vous vous appelez comme Mourad Oui. et Paco. Oui. Alors, il y a vous ici dans l'après-vie. Alors, vous êtes mort comment? Qu'est-ce qui s'est passé? Alors on marchait sur Hollywood. Voilà. Et il y a un camion qui nous a. Ah, Michael Jackson! Wow! Et puis, ok, je vais vous donner les espaces. Amusez-vous bien, mes amis! C'était bien, au moins on a trouvé quelqu'un qui parlait français. Je sais pas si vous avez pu entendre, le son était horrible. Ah, c'est trop cool. On va prendre le train. Allez, on va prendre le train. Tout est moustillé. Mieux fait là Oui, que c'est vrai. dans le film. Oui, c'est vrai qu'il est beaucoup moins bien fait dans le film. Guys, I'm very shy. Yeah, very shy. Oh, yeah. Very demure. Very cutesy. Là, ici, c'est un truc pour faire l'horoscope. Elle te dit ton avenir. Là, il y a un... Ici, c'est un bar. Et là-bas, il y a un salon de beauté. En fait, je suis pas sûr que ce soit une expo. Je pense que c'est ça. Non, c'est que ça, ouais. Pour 40 $ par personne. Oui, c'est un peu rush. Mais t'as les personnages, les trucs comme ça, et puis c'est dans l'ambiance. C'est Halloween. C'est Halloween, c'est bien, c'est Halloween. Thank you. Thank you. Thank you. On arrive au dernier point emblématique, évidemment. Le signe Hollywood, qui est juste devant nous. Bon. Décidément, pendant ces épisodes aux USA, on n'est vraiment pas chanceux en termes d'outro. Cette fois-ci, longue histoire. Pas de caméra qui a coupé, rien du tout. C'est juste qu'on a dû aller à l'aéroport pour récupérer une valise qu'on avait perdue depuis une semaine. Et donc j'ai pas tout filmé parce qu'il y avait des démarches administratives, il fallait se concentrer, il fallait parler, tout ça. Donc j'ai préféré ne pas filmer. Sauf que entre temps la nuit est tombée, on est allé chercher à manger. Voilà, c'était déjà, vous avez vu tout Hollywood. On a essayé de vous faire ressentir l'ambiance d'Hollywood boulevard au plus près. Je voulais vous montrer la maison aussi parce qu'on a un petit jardin avec un mini-golf, avec un jacuzzi et tout. J'ai même pas eu le temps. Du coup, juste pour profiter du mini-golf, la vidéo s'arrêtera sur moi qui met un superbe joli putt. Vous allez voir. Merde. Putain. Ouais, vas-y, c'est